Kuv xav hais ib lo lus kom koj ploj kiag hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj koj tus ntsej muag muag dev txeem teb koj na, koj paub los as? Tus ntsej muag dev, koj paub. Koj xav tias kuv chim rau koj? Kuv xav hais li no kom koj tej kws li choj no, lawv coj kuv mus hav xam zoo ces kuv muab koj hais hauv lub ntiaj teb no thiab kuv rov pov neb ob tug ntsej muag dev no hais ntag ho. Tos kuv hais npaum no na, koj xav kuv ntshai koj cai, kuv paub koj cai zoo tiag. Tus ntsej muag dev liam txwv, ua cas koj tseem muaj plhus tuaj mus tham? Kuv twb xav tias koj nyob noj thuaj ntxhuav nyiaj thiab koj mus tom tej ces dhia coj koj ploj koj lawm na, tus ntsej muag dev, koj paub. Koj xav tias kuv ib leeg hais cov lus no rau koj xwb. Hmoob thoob ntiaj teb tseem cem koj tom ntej no na, tus ntsej muag dev, tus ntsej muag thawj thiab dev. Koj paub los koj muaj lub npe zoo, ua cas tsis yuav lub npe zoo? Koj muaj cev neej tsa zoo ua cas koj tsis kuam los fwm koj, tus ntsej muag dev, tus ntsej muag pluag kug koj na, koj paub. Koj hnov kuv cov lus no lawm ces koj khaws nkaus rau koj lub nruab siab hais tias kuv tsis ntshai ob tug ntsej muag dev zoo li neb no na, neb paub los? Koj xav tias koj muaj nyiaj koj hire tus detective tus ub tus no tus twm teej xwm los mus follow up kuv, kuv tias good xwb na. Kuv twb tias kuv nyiam qhov nyuab na, ob tug ntsej muag dev, neb puas paub kuv lo lus tias kuv nyiam qhov nyuab na? Kuv nyiam qhov cai tua cai na, yog peb tsis muaj cai nej tsis muaj cai ib yam nkaus na, nej paub los, ob tug ntsej muag dev? Hnub no nej cem thoob ntiaj teb, nej cem tus niam tus txiv tij nkaus tus nom tus tswv es neb tseem hais tias nej yuav foob kuv thiab, tus ntsej muag dev. Koj xav kuv ua paub cai? Kuv cem koj lwj nrig kom koj ploj hauv lub ntiaj teb no, kom koj tsis txhob tawm hauv kuv Hmoob community, es koj hais tias kuv tua koj, tus ntsej muag dev muag liam txwv. Nej ob tug xeem dev ko na, es neb muaj qab hau qab ntxhiab dab tsi? Koj yog ib tug na los mus interpret nyob hauv medical field, es koj tuaj mus hais koj tus kheej tias koj yog ib tug kws lij choj. Muab, are you a crazy person? The fact is that you are a medical interpreter in medical field, and you pronounce, you declare yourself that you are a lawyer, and that is wrong. You present yourself that you are smart. Muab, you are totally a crazy person authorizing a terrorist group, initiating into a terrorist group. That's you, Muab. I'm speaking English because I want your lawyer, I want your detective to hear my side of the story. God damn you, Muab. You so dumb. You allow for him to say profanity and to cause trouble in the Hmong community. And you still proclaim that you are a good person? You must be joking. In our community, in our Hmong community, we don't allow such thing like you and that dog face. You hear me? And from now on this date, you mark down that you file a complaint saying that I want to murder your family. You goddamn liar. You got nothing on me. No recording, no trace of anything. You authorized Mr. Paul Xyooj, who resigned in state California, Fresno, to say profanity to cause problem in our community. And you think that that is okay. You are so wrong. A matter of fact, I think you're just causing trouble for yourself. Koj tus ntsej muag dev zoo li ko na, es koj tseem hais tias koj yog ib tug kws lij choj, koj paub kuv maim. Koj muab kuv maim rau ib tug tib neeg hais lus phem rau neej neeg ntiaj teb, leej neeg tus niam tus txiv ti nkaus rau tus nom tus tswv na, tus muam dev. Es koj tseem xav hais tias koj right thiab, koj innocent thiab, es koj tuaj mus tham mas, you feel like you're so innocent. Come on, Muab. In the United States, we don't practice harassment. We don't practice sexual assault on the phone. even conference line like this. Tus ntsej muag dev zoo li koj qhov na mog, koj xav tias tas kuv ces tsis muaj leej twg yuav hais tau koj. Cov niam cov txiv tuaj hauv no, lawv pom tias koj tsis yog lawm na. It's okay for a concerned citizen to address whatever they feel against you because you allow some crazy man like Paul Strong to harass people on the conference line. And you call yourself that you stay in neutral position? You must be joking, Mr. Moore. Do I allow my callers to say bad things, private parts? I don't. I know the law and I obey the law, but you don't. You initiate yourself into a terrorist group where they do money laundering. Every month they send $100 to go kill people overseas. And you call yourself you're clean? You're a clean person? I think so. In my record, in the recording of you coming to the conference at 712-432-0075, the guy talks about woman private part. The guy talks about abusing people, killing people, kicking people in private parts. And you still call yourself you a clean person? Moore, you must be joking. From this day on, let me tell you, Moore, you better get a good lawyer, a costly lawyer, 'cause I will face you in front of the court and tell the court that you are a terrorist, mastermind. You initiate yourself into a group of terrorists. Tus ntsej muag dev qhov pauj los as, vim li cas kuv hais lus Askiv? Vim tias kuv xav kom cov kws li cob no paub tias koj xav kuv ntshai koj, tus ntsej muag dev qhov pauj los as. Koj ntse ntse yog koj xav kuv tsis paub kuv maim, kuv tsis paub kev cai. Kuv twb xav kom kuv koj qhov teeb meem no kom kuv mus raug qhov koj taub kas es kuv yuav hais cov ntsej muag dev zoo li nej ntag, koj paub los. Lwm tus mas yes, they might be very afraid, but not this guy. I know the regulation, I abide by the law. And you consider yourself, you abide by the law? You help and support someone who said profanity in conference line? Say whatever they want for their gain? That is crazy. We don't say such thing in the Hmong community. I'm an activist. I know from right and wrong. And for sure, Moore, Mr. Paul Strong, every day he comes and say profanity. He abuse people. He bully people. You know what bully mean? I don't think you do. That's why you go on support someone that say a lot of things in the Hmong community and you don't understand. Tus ntsej muag dev qhov pauj los as. I can talk like this all day to you, Moore. So you get all the recording that you want. But you know something? I don't think you know that the FBI know about you guys. I don't think you know that the United States aware of your action. God damn you. You call yourself you're so clean? You call yourself that you're protecting an innocent person like your wife? My wife got lectured, got abused. And do someone say something? No. No one say a damn thing. But you allow such person like Paul Strong to say a lot of things in the Hmong community, and you think that that is fine. God damn you, you piece of dog face. Tus ntsej mus aub zoo li koj na yog. Ntev ntsej muag na koj na, koj paub los? Es koj tsis xav tias tej no yooj yim, leej twg hais los tau. Es koj tso cai rau tus Pov Xyooj no hais, hais tias ua nws cov lus no mas cov lus qhia xwb. Tus ntsej muag dev, koj thiaj dev hnub no mus na, kuv qhia koj na na. Cov phooj ywg, zoo siab rau peb sawv daws.